Igo tore nomoichano bw'ogokumia ase omong'ina oito omogwimani Lebu twasigete, gaki otare korabera na gavana amatuko abere atato, ng'a oyo gose okong'ainete. Aye twanchete iga, inki eke kiagoterereti gaki? Inki gose kiagote kiagoterereti kegakorusia eraini? Doris. Yaani naye oria twatweretwe mono ekeene gose negesunte ndoche. Abana abaminto ba Queens more igaa, omong'ina one oria twatweretwe mono, akaberekwa na gavana. Akabonyora ekerogo, nere oyo gaki ogochanda gavana, gaki orame mogasimba, gaki orame mogasimba ng'a ng'o ng'a na nomosongo ng'a orure kwerende ng'a ng'a aba gaki nkwane ki erio gwatantanete gaki. Intwe abakungu twanya koramana, gose abasacha mbatebetie buna rwana ase gisi rwana wapi? Ng'a omonto takonywa amande onsi, inki ekieni kiaye kiabaitera riberera abang'ina? Oyo oyo nsimba simba simba bwarati ore ekieni kiao kiabaitire riberera ore momura oyo momura oyo bwarati ore ekieni kiao kiabaitire riberera ekieni ekiabaita riberera aye Doris Donya inki okobori mogasimba gaki omong'ina otabwati natware amang'ana omong'ina otari mogusii okomorama okobakorera amagenderero inki kwaboria omong'ina Gaki aye omanyete buna chinda chigotoroma, ocha gocha ribaka omong'ina. Yaani twaigure borobwo abanyaribari, abanyaribari twaigure bobe togikerie egento eke. Sawa. Amaene tokumeti korwa Nyaribari, omong'ina Donya, etware gotwererwa inche na intwe buna aba aba abaiseke Queens korwa Nyaribari. Etogokoboria ng'a nki kegendererete gati yao na gavana. Gavana akoberegete. Ngaki teiyo kware korusia ebesa yao moguko gotosera, na intwe tokakorenda buna okaba buna mama. Etokumeti ng'a nki kegendererete, gose orakong'ainire, momaima akong'ainire, bono mwachire mwagainire ne deputy yaito monda, monda ekweba esani yaito ya gavana akoete ekwanyebeka echabu. Inki gavana agotoiyora naintwe buna omonyaribari, gokobori tore nkorera tore, aye Donya. Chianga echi igo kwenda kwarogota goeta goeta, gwateba gwatokonyire, nachi chikogera okorama gavana. Gaki, gaki bwerengererie osabe amabera, onye tori gosaba amabera, aye ngosoka ore mambia goika omanye ng'a 2027 ewomen rep tobwate nomong'ao, aye twakobekire kando. Inche nigo ntagete koboria ewomen rep yaito, namanyete ng'a oboraai obo abwate nobwa Simba? Onye otegerete ase simba, ngocha goikaransa kwarenge obe women rep, ninki ogochaera omonto ase kwegegete agakoa oborai? Onye tari ere kango toisaranse ekerogo ekio ore. Sika omonto okoete oborai. Tiga goeta emekutano y'amatanga konya gotara erieta ria simba. Simba netaya ekomoreka Kisii County. Onyare.